Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yeni başlayanlar için kolay ve hızlı tığ işi, atkı yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım zikzak boyunluk modelinde ben batik ip kullandım. Sizler tercihinize bağlı olarak farklı renk kombinasyonları ile bu atkıyı örebilirsiniz. Ve örmüş olduğum boyunluğun uzunluğu 2 metre, genişliği ise 38 santimetre. Videomun içerisinde genişletmeniz için yapmanız gereken tüm detayları adım adım anlatacağım. Şu şekilde şalın görünümüne de bir bakalım. Hazırsanız haydi vakit kaybetmeden boyunluğun yapılışına başlayalım. Angora ipin ince olması nedeniyle deseni daha net kavrayabilmeniz adına koton iplik ile modelin kurulumunu yapacağız ve daha sonra kaldığımız yerden yine angora iple örmeye devam edeceğiz. Ve modelin kurulumuna 5 adet zincir yaparak başlayalım. Birinci zincirin içerisine ikili trabzan yapalım. Bu şekilde bir halka oluşturmuş olduk. 3 adet zincir, deseni çeviriyorum. Ve bir zincir atlıyorum. İkinci zincirin içerisine ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğun içerisine tekrar ikili trabzan, dört zincir, deseni çeviriyorum. İlk trabzanın tepesine ikili trabzan, bir zincir, sonraki trabzanın tepesine ikili trabzan, bir zincir ve sonraki zincirin tepesine ikili trabzan. Burası bizim şalın enseye gelecek olan yeri ve daima artırmaları buradan yapacağız. Bu noktayı karıştırmayalım arkadaşlar. Şu şekilde belirteç ile belirleyelim. 3 zincir, deseni çeviriyorum. Desenin uç noktasında 3 zincir, enseye gelecek olan artırma noktasında ise daima 4 zincir yapacağız. Bir ikinci trabzanın tepesine ikili trabzan, bir zincir, sonraki trabzanın tepesine ikili trabzan, bir zincir, zincirin tepesine ikili trabzan, artırma noktası olduğu için bir zincir ve aynı boşluğun içerisine tekrar ikili trabzan. 4 zincir, tekrar deseni çeviriyorum. Artırma noktası olduğu için ilk trabzanın tepesine ikili trabzan. Ve şimdi sıra sonuna kadar her trabzanın tepesine aralarında bir zincir ile ikili trabzan yaparak yan yana kutular oluşturacağız.
uç nokta olduğu için artırma yapmıyoruz. Sadece belirteç koymuş olduğum kenarda artırma yapacağız. 3 adet zincir. Tekrar deseni çeviriyorum. İkinci trabzanın tepesine ikili trabzan ve aralarında bir zincir ile sıra sonuna kadar yan yana kutular yapalım. Artırma noktasında olduğumuz için zincirin tepesine ikili trabzan, bir zincir, aynı nokta içerisine tekrar ikili trabzan, 4 zincir, deseni çeviriyorum. Artırma kenarında olduğumuz için ilk trabzanın tepesine ikili trabzan ve bir zincir ile sıra sonuna kadar yan yana kutular yapalım. Üç zincir, deseni çeviriyorum ve yan yana kutuları yaparak deseni bu şekilde yukarıya doğru kaldırmaya devam edeceğiz. Şu an yapmış olduğumuz yan yana kutucuk sırasının yüksekliği yapmış olduğunuz şalın genişliğini belirleyecektir. İstediğiniz genişlik kadar şalı yükseltmeye devam edebilirsiniz. Angora ip ile şal desenini bu şekilde yukarıya doğru yükselttim ben ve en son artırma yapmış olduğumuz noktaya geldim ve yapmış olduğumuz buradaki tam üçgen alan şalın ya da yapmış olduğunuz atkının genişliğini gösterecek. Burayı istediğiniz ölçü kadar yapabilirsiniz. Benim şu anda 25 santimetre oldu. Ütü yaptığımız zaman burası biraz daha esneyecek. 28-29 santime kadar çıkacaktır. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. En son buradaki noktaya da artırmayı yaptım. 4 adet zincir. Farklı hiçbir işlem yapmadan devam ediyorum ve ilk trabzanın tepesine ikili trabzan, bir zincir, her bir trabzanın tepesine ikili trabzan yapacağız ve yan yana kutucukları sıra sonuna kadar yapmaya devam edeceğiz. Burada son 4 ya da 5 kutu kalana kadar kutucukları oluşturmaya devam edeceğiz. Buradaki bırakmış olduğumuz kutucuk sayısı şalın uç noktasındaki zikzak görüntüyü oluşturacak. Standart bir kutu sayısı yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar bu şekilde kutular bırakabilirsiniz sol tarafta. Sıranın başından itibaren yan yana kutucukları yaptım ve sıranın sonuna geldiğimiz zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kutu kaldı arkadaşlar. Benim için bu genişlik ve zikzak yeterli. 3 adet zincir, deseni çeviriyorum. Kenar noktasında olduğumuz için artırma yapmadan ve ikinci trabzandan itibaren ilk kutuyu yaptım. Bir zincir yaparak sıra sonuna kadar yan yana kutucukları yapmaya devam edeceğiz. Sıranın sonuna doğru yaklaştık. Farklı hiçbir işlem yapmadan artırmaları yapmaya devam edeceğiz.
Ve yan yana kutucukları yaparak buradaki sıra sonuna kadar yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Son kutuyu yine zincirin tepesine yapacağız. Burada dikkat edeceğimiz en önemli nokta, sol tarafta bırakmış olduğunuz kutu sayısı kadar buradaki sırayı yapmanız gerekiyor. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kutu bıraktığım için toplam bu noktadan itibaren 6 sıra yapmam gerekiyor. 6 sırayı yapalım ve tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Toplam 6 sıra bu şekilde ördüm ve 7. sıraya geçiş yaptım. 7. sırayı örerken ilk yapmış olduğumuz zikzak bölümündeki gibi sol taraftan toplam 6 tane kutucuğu boş bırakacağım. Tekrar 6 sıra öreceğim. 6 sıra ördükten sonra tekrar 6 tane kutucuk ayıracağım ve bu şekilde örmeye devam edeceğim. Sadece sizler örerken dikkat etmeniz gereken nokta, burada ayırdığınız kutucuk sayısı kadar sırayı yapacaksınız ve o sıradan sonra da azaltma yaparak çalı yükseltmeye devam edeceğiz. Zikzak bölümünde azaltma yaparken buradan da her sırada artırma yapmaya devam ettiğimiz için şal aynı genişlikte yükselmeye devam edecek. İstediğiniz uzunluk kadar şalı yükseltmeye devam edebilirsiniz. Atkıyı yaklaşık 2 metre olana kadar ördüm ben ve en sonki yapmış olduğumuz hem azaltma hem artırma bölümünde de toplam 4 sıraya tamamladım. 4. sıranın sonuna geldiğimiz zaman boyun kısmına gelecek olan yerdeki son boşluğun içerisine de mutlaka V boşluğunu yapıyoruz. Bir adet zincir yaptıktan sonra ipi burada kesebilirsiniz ve atkıyı kullanıma hazır vaziyete getirmiş olduk. En son atkınızı tamamladıktan sonra buradaki kıvrılmaları engellemek ve güzel görüntü elde edebilmeniz için ütünün buharıyla düzleme işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki örgü eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.